Ih hnoi yie mbuo daaih mbatc mbiauz sopv ndaangc. Nzangv nyatv jienv naaiv. Miev, ndiangx-dueiv. Waac duqv daaih waac? Duqv daaih loh. Haiz. Ni, sunv dingc aqv, duqv daaih, duqv daaih. M'dauh naaiv daaih mbuo bieqc caeng ziangx loh. Ninh ndau ga'ndiev ni wuov jieqv nzunc. Ninh mbiauz baeng jienv mingh ni. Baeng naaiv ziangh. Ni, mbiauz baeng. Muotv aqv. Daaih gaux nyei dauh. Jaa, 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 siepv, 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 siepv. Jaa ndiev maengx nzaangc hlen ni. Gaux nyei lorqc dauh. Daaih gaux nyei lorqc oc, mangc ndaauv. Mangc ndaauv nyei oc, daaih gaux. Guaih, guaih nor, naaiv ganh junv nor. O, naaiv deix mbiauz mbaeqv daaih haeqv ninh mbuo biaux oc. O, gaux ziangx lorqc, jiex ndaangc lorqc. Ninh guaih hnamv ninh ganh junv hnangv seix maah. Guaih diuh mbiauz muotv dangh njiec. Mbiauz mbaeqv. Faix nyei dauh. O, dongh deix mbiauz mbaeqv daaih zunc mbiauz sopv biaux nzengc wuov. Mv dorh faix. Ni bieqc jauv lorqc. Mangc gaax, benx nongc mv benx. O, hlo daic hlo zuangx. Hlo daic hlo zuangx, mv benx dapv, mv benx dapv tongv. Mv benx dapv tongv, liouh jienv deix hnoi oc. Liouh jienv deix hnoi. O, ndortv nzengc nyei, kuv aac. Daaih yietc jauv kem, yie duqv mbiauz sopv, duqv mbiauz mbaeqv. Dangh duqv hlo lorqc, mangc mangc dangh duqv hlo. Ni, hniev, hniev. Hniev gau za'naaic mv baac. Sweet, sweet. Daaih jiex hmien loh, muotv nzengc loh. Naaiv mbiauz faix. Maaih mangc jienv daaih muotv nzengc oc. Ninh muotv nyei. Dongh nzunc hnangv, nzunc naaiv loh. Duqv lorqc, taux njiec ndo haic yietc i ndorqc mingh naaiv. Jauv yiem bung. Daaih ndutv ninh lorqc. Bungx jienv ninh, bungx jienv deix ninh daaih ninh ndutv. Ndutv ba'laqc nor fong jiex ndaangc, daaih mbiauz ndutv nyei loh. Zuqc ndiangx-nquaah. Hlo haic. Daaih ni cuotv daaih loh. Jauv. O, daaih gaux haic. Gaux. Dongh guanh baby. Dongh guanh baby daaih fengx haiv zuqc. Gaux. Wuov daaih zin. Guanh baby hnangv naaic. Ni, bungx nyei. Yaac gunv. Mbiauz sopv nyei, o, dongh mbiauz sopv hlo daaih. Jauv ndamv, jauv ndamv. O, ga'sie hlo dingc dauh ga'naaiv. Ninh ba'laqc ken daaih seix. Ninh ba'laqc ken daaih seix haeqv. Simv hingh laaix duqv domh congx nor. Zaeng jienv domh congx buonv mbaangc lotv tangx dongh naaiv nor. Haiz, wuov naaiv mbiaangx naaiv mv sopv lomh. Baeng jienv mingh. Domh mbiauz sopv, domh mbiauz sopv, deix hlo nor, hnengx bieqc, hnengx bieqc, hnengx hlo dingc deix. Mienh hnengx daaih liuz bun ninh horpc nyei. Ziux. Ni, duqv daaih loh. Duqv daaih loh. Duqv camv dauh. Duqv camv dauh haic. Mbuo mangc oix hitv nyei mbuo taux ndau buatc maaih yietc guanh mbiauh pong yiouv doic, yie mbuo naaiv zorqv deix daaih dorh mingh bun ninh mbuo nyei sin sopv haic, mbiauh sopv, ninh mbuo dorh mingh nzaqv jienv hmei mbiaangc deix, mv nangc sopv. Bungx ndo deix naaiv duqv mbiaangc gutv haic. Ong aac, naaiv ti gapv jienv naaiv, zoux ziangx nyei an jienv yaauc nyei, mv dungx nongc nyei oc. Mbatc naaiv yie mbiauh mbaeqv zungv mbatc jienv lauh aqv, mv nyanc ni. Dauh daaih mbatc mbiauh sou duqv. Mbatc mbiauh sou duqv mbiauh mbaeqv. An daaih naaic guaengx jienv caeng naaiv kuv sunv nyei. Pienx mienv pienx. Domh diuh nzung naaic hnangv nor nyei. Maiv mingh haaix ndau, ndaam jienv ngau, guix jienv mbuo jorng naaiv. Pienx mienv pienx hungh jienv mbeix zorng, gemh buatc ziangh horngh gauh oc. Dauh la'kuqv deix. Meih ndeic faatv fai ndeic go, meih maaih nqox mi'aqv fai. Ninh baac nzung mbatc jienv mbiauz mingh, maaih baengh orn hnyouv dingc mbatc jienv mbiauz. Mbatc jienv mbiauz baaux nzung mingh. Duqv ziex dauh. Waac, ninh mbam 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 deix ni meih nyei. Ni, se daaih ninh mbam mbam longx deix. Yiem nyei oc faix. Mbam daaih buatc ciev qiex mingh ni muoz lorz nzuqc. Se gaax, henv haic maah. Se kuangx jienv ndau ni ndutv niaa. Dangh piomx deix ni yaac. Diuh mbiouh, diuh mbiouh mbam jienv huaav ndoqv ni. Yie mbuo mbatc deix mbiauz sopv daaih zinh nyanc faix nyei mv baac kuv nyei. Ih dangh mbuo mangc oc. Yie mbuo mbatc duqv gaux zinh liuz nor yie mbuo zinh lorqc. Duqv dauh daaih loh, duqv daaih ndongc naaic, duqv daaih naaiv nzengc aqv. Mv dauh naaiv nyanc ndo mi'aqv loh. Nyanc ndo mi'aqv loh, yiem ndau nzuqc maengx ga'ndiev hnangv. Yiem nzuqc maengx ga'ndiev yietv baeng cuotv daaih. Waac ndau jieqv nzengc ni. Ni, ni, ni. Ni, duqv niaa ni. Mangc jienv hnangv nor. Duqv gaux nangv haic. Mv dauh naaiv gengh hlo nyei, mv dauh naaiv. Ga'baac yie nyaah nquaqv hnangv, nyaah nquaqv nor fapv nyei, nyaah nquaqv zungv ndipc oc. Butv haic. Mv dauh naaiv gengh buatc ngau duqv yaauc ni. Baac baac ndaic laaix, diuh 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 faaux guaax, duqv diuh, gorngv waac mv junh. Yie zoux mbiauz se gan jienv. Gaux zanc dauh. Gaux nyei, gaux nyei, yietv. Ninh gapv jienv nzuih. Mv gaux nyei aqv. Mv nangc gapv dien. Mv gaux, mv gaux. Jiex jiex haic. Maa huaav ndoqv bun meih wuom gunx daic mingh nor baac. Mangc, mangc jienv mangc gaax. Mv nangc gaux, gaux nyei mbuo mv nangc gaux oc. Waac. Mbuo mbatc mbiauz mienh muoz i hmuangv zuqc dongh hnyouv nyei. Nqox ken nor auv ndorqc, auv ken nor nqox ndorqc. 11 hnangv. Dangh, yie mbuo ndau mbatc duqv yietc tongv mbiauz sopv. Liuz jiex maengx bung mienh aengx mbatc tongv. Mv mbatc mbiauz mbatc tongv. Mbatc houh norngc aeqv. Mv bung naaiv mbuo mbatc mbiauz houh siou dauh. Mv zeiz houh norngc. Ziangh horngh nyei naaic mienh waac laav laav daaih muangx bieqc hnyouv nzengc. Gorngv daaih, gorngv deix mienh naaic gengh se muonh dingc niaa, mbatc mbiauz maaih gouv gorngv. Meih cenv ndongc naaic hnangv, meih haih ndongc naaic hnangv fai? Aengx gorngv ndaauv deix maah. Jiex ndaauv nyei. Ndongc haaix nangv se zuqc maaih biaa zamh nyei dorngx. Hnangv nor ni. Mv haiz aqv. Bung guangc aqv. Ov, naaiv zungv yiem nyanc lauh haic, ndo haic. Faix haic. Lomh maengx deix. Gaux ga'ndiev bung. Gaux ga'ndiev bung sai under 12. Bung. Waac ninh njiec daaih guaengx jienv geh mbiauz nyanc jauv wuov. Gaux hanh dauh. Maanc daaih ken mangc gaax gaux mv gaux maah. Aa yaa, wuov naaic ga'ndiev wuom nzang nyei naaiv guaaic, wuov gaux nyei wuov dauh. Hengx faaux daaih duqv, duqv daaih bieqc. Gaux lorqc dauh. Ni, ndorqc se. Bung daaih maah. 13. Diuh kaan, o, ngorc ngau. Domh mienh ken mbiauz loh. Wuov, piomv dangh ndau mangc gaax. Wuov jiex dangh ndau daaih niaa, zorqv jienv mingh diuh hlaang loh. Gaux nyei, mv dauh daaih, mv dauh daaih, mv dauh daaih gaux haic. Zorqv ga'naaiv daaih yie lorngx dongh ga'naaiv ndorqc daaih. Lorngx jienv ndau nqaengc daaih ndorqc daaih gaax. Ziangh duqv ndongc haaix naaic, mbienx nor gox liemh mangc gaax duqv mbu'ziex, 10 mbu'ziex mi'aqv. Maiv 12 yiem naaiv. 12 naaiv. 12 naaiv naaiv. O, nyei 12 bienx 13 haic. Tengx ninh bun diuh jiem limc ninh gaax, ninh duqv diuh jiem limc dangh. Bun diuh jiem limc ninh dangh jienv. Zorng jienv ninh nzueic deix. Qomx qomx an jienv nyaanh lingh laaix. Mv nzunc naaiv ninh oix mingh lorz doic, zueiz bieqc ninh lorz. Ninh daaih longc qaqv. Ni, o, mv dauh daaih duqv zuiz, duqv ndoh limc wuov, duqv dangh jiem limc nyei mv baac. Daaih ok lorqc, diuh hlaang hlo ok lorqc. O, mv dauh mv zuqc ndorqc lorqc. Gaux lorqc deix. O, mangc gaax. Dangx haaix? Wuov diuh. Ninh duqv mbiauz daaih. O, ได้ปลาแล้ว. Duqv daqc, duqv daqc. O, duqv ndongc naaiv. Hengx faatv, hengx faatv. Ni, ni, ni. Duqv dauh mbiauz faix gaax. Dauh buatc ngau niaa. Mv deix mbiauz naaiv mv nangc hlo haic mangc. Mv baan mbiauz naaiv. Yietv gaux naaiv, njang gaux. Mv zuqc, yietv horpc liuz meih duqv daaih ninh bieqc deix. Ninh ganh cuotv wuov haav ga'nyiec mingh, dauh mv zuqc ken nyei. Mv nangc gaux. 31, 30 mangc daaih. Mv gaux la'daaih mv zuqc ndorqc, mv la'daaih. Guaih ndorqc tong leiz-fingx. Mv zuqc ndorqc, mv zuqc ndorqc la'daaih. Ndorqc liuz daaih nyei, haeqv mbiauz nyei ninh maiv daaih nyanc diux. Sunv haic. Sunv dingx. Mv gaux, mv gaux, aengx mbatc deix, mv mbatc deix. Mv gaux. Ninh gorngv ninh ken gaengh gaux, mv zeiz mbiauz gaux lorqc, ninh ken gaengh gaux. Duqv. Dongh dauh lauh gaux. Ninh biu naaiv ninh gaax. Yie buatc njuonv njuonv deix. O, gengh aqv, dauh gengh gaux nyei mbuo. Gorngv dauh mbiauz m'zing siqv. Nzunc baav naaiv dauh nor ndorqc nor ndorqc duqv nyei oc. Mv haih zorqv haic. Ndorqc gaax, zorqv norm ga'naaiv ndorqc dangh gaax jaax nyei. Mv gaux, la'naaiv maaih deix 11 hnangv daaih. Gaux nyei oc. Yiem mbuo diux lorqc. Yiem mbuo nyei diux hiuv duqv gorngv mbuo nyei diux ndongc haaix nyungc. Wuov naaic hiuv aqc duqv cuotv nyei oc. Mbuo mangc leiz hiuv naaiv mbiauz dorn, mbiauz dorn, naaiv mbiauz dorn hnangv lorqc. Mbiauz dorn mangc gaax ninh jiex hlo deix nyei. Mbiauz dorn hnangv lorqc, mangc gaax naaiv. Gaux saah? Mbiauz kuv aqv. Hnangv haaix? Longc biauv dorh daaih wuov. Naaiv laaix nzuonx mbatc mbiauz suopv nyei mv baac. Faaux mbuo mingh samx gau maaih jiepv caaiv maaih yie mangc nzangc hlen ninh nzuonx. Mbuo mingh dangh, ninh mbuo mbatc deix naaiv baac. Mangc gaax, dorh geh dorh jaav, dorh jaav tengx ninh maah. Jiex maaih maanc nor, maaih maanc borngz, dorh jaav tengx ninh maah. Maanc nyei ken faaux naaic. O, naaic gengh mv haic aqv. Mbuo deix gaang hlang nyei, mbuo deix gaang hlang nyei maaih maanc. O, naaic gengh haic aqv. Zungv ninh maaih nor laac. Hlo diuc laac. Longc biauv dorh daaih lorqc. Gaax gorngv maiv mbiauz hlo maah. Bangc go mbiauz aqv. Mbiauz. Mbiauz ken jienv zeiv. Mangc gaax naaic, se sin zinx nyaanh hnangv. Wuov tov naaic gengh hlo haic, wuov ndau nzueic dingc oc. Hnangv naaiv, hnangv mbiauz aqv. Njiec aiv deix dien torngv jienv hmien nyei loh. Torngv jienv deix ga'sie. Ga'sie hlo haic. Mv benx nyanc naaiv, mv benx nyanc naaiv se bungx guangc. O, bungx guangc oc, zoi jienv maengx caeng. Zoi jienv maengx caeng. Naaic nyanc duqv njiec ga'ndiev ndo haic orqc. Ken haic. Gong gaeqv gaeqv duqv ken daaih, yie gorngv nziex dorh nyormh maiv dauh mbiauz naaic. Haih zeiz deix domh mbaeqv nyei. Haih zoux. Kuangx duqv nongx haic nauv yaac. Kuangx taux ndiev mbuoqc baengx. Doctor nyei loh. Gaax domh mienh mbatc njaaux, ken jienv mbiauz loh. Gaux, gaux, gaux oc. Maaih daaih gorngv gaux, maaih daaih gorngv gaux. Bungx guangc laic. Gaux, mv gaux liuz bungx guangc laic. Bungx guangc. Wuov. Wuov. Gorngv daaih tengx oc, gorngv daaih tengx. Nyei mv baac mbiauz nyanc naaiv bou. Yo, naaic hlo haic oc. Gaanv deix, gaanv deix. Ken jienv cuotv bung, gaanv deix cuotv. Wuov, naaiv gengh hlo dingc aqv, gengh se mangc gaax naaic. Yie mv baac zuqc mangc jienv nyei mbatc aqv. Nyei. Mangc gaax ninh aengx ken mbiauz loh. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax, mangc gaax. Piomx, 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 piomx. Naaiv nyanc gau za'naaic nor, taux ndiev gu'kuotv nyanc nyei naaiv. Come on. Waac, domh mienh mv baac ken loh. Hei, mv bungx oc, mv benx longc. Dorh jienv hnaangx zaang daaih. Daaih jienv se yaac daaih, mv baac mv fih aqv, lorh ndongc naaiv nyei. Mv gamh nziex youh nqaai oc. Yangh gorngv dangh. Fingx jienv mbiauz nyei oc, fingx jienv mbiauz copv nyei. Mv dingc loh. Gaax mbuo nyanc loh. Mbuo buatc deix mienh zuqc njiec buoz ndaangc aqv. Njiec buoz ndaangc. Ok. Mangc yie oc, mangc yie, yie zorqv dongh mv dauh naaiv, naaiv ga'sie wuov, zoux daaih hnaangx nyei mienh yietc jienh. Liuz, mbiauz yaac zingv duqv nzueic, yaac kuv mbuo mienh muoz-doic, meih mbuo zingh deix haav wuov, zoux zoux wuov dauh wuov zoux nyeiz wuov. Mangc gaax. Ga'naaiv yie zunv mbiauz bun mbuo nyanc oc. Zorc zorc nyei, zorc zorc nyei duqv haic oc. Daaih nqemh daaih njaaux oc, daaih taux naaiv daaih caux yie daaih zingh mbiauz nyanc oc. Mangc gaax, mangc gaax deix, ndaang dingc aqv. Ga'kuv naaiv nor mv maaih oc, mbuo haaix zuqc nangx deix ngorc. O, daaih ngorc lauh aqv loh. Yietc zungv nyanc lomh duqv naaiv. Yie mbuo buatc liuz mbuo nyei lorqc. Yie naaiv kungx nyanc mbiauz qiemx haic. Mbiauz maaih samv lorqc, zuqc samv deix. O, maiv fih hopv naaiv. Zoux gong nduov jienh naaiv dauh mv jangx bun mbie la'kuqv nyei. Mbiauz. Mbuo mienh muoz dauh, nyanc mbiauz daaih ceix mbuo nyanc loh. Kuv sutv, kuv sutv.